Nzi. Na ndakĩtalĩ, naũkethya na naũthokya nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe ũtũelesye yo Ndenya Herbal Clinic nĩ kyaũ? Nĩ mũvea mũno Caro kũnthokya nthĩnĩ wa TV ya Mũtongoi. Kĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩtawa Doctor Ndenya wa Ndenya Herbal Clinic, kũla nĩitaa nditũmĩa ndawa sya herbal kana ndawa pure kuma kĩthekanĩ, ila tũthũimĩte na kũiseũvya tũkathyũkĩa mwene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ĩndĩ ndawa sya herbal ti ndawa sya mĩtĩ. Na ti nĩndongoesye ikundi ya Ndenya Herbal Clinic, na njĩtawa Doctor Ndenya. Karibu sana mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV. Yes. Na ũmũnthĩ twenda ũmanya yo nĩ mawau meva ala Ndenya Herbal Clinic watwĩa nĩ ndawa sya mĩtĩ, nĩw'o wasyĩta sya kĩthekanĩ. Nĩ mawau meva ala ĩndĩ amũitaa kana mũkunĩkĩlaa? Okay, nthĩnĩ wa Ndenya Herbal Clinic tũtũitaa mawau monthe, lakini tũtaa kũita three quarter mo ala makwataa mwene nthĩ. Kwa mfano, ve mawau ala twĩthĩte nĩkĩte ũtafiti ngethĩa nĩ maingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, ta mawau ala makwataa amwaitũ na anau metawa, wĩtawa ũwau wa mũtambũko. Wa mbee nĩ ũwau wa mũtambũko, nĩtwĩtaa nthĩnĩ wa Ndenya Herbal Clinic. Ũwau wa kelĩ nĩ ũla ũkwataa aka, gynecological disorders. Nĩkwataa female reproductive ya mũndũ mũka. Nĩtwĩtaa mawau ma ulcers. Mawau ma ulcers nĩtwĩtaa. Mawau ma allergies. Twĩtaa nthĩnĩ wa Ndenya Herbal Clinic. Mawau ala makwataa aũme ta prostate problems, prostate enlargements, asu twĩtaa nthĩnĩ wa Ndenya Herbal Clinic. Mawau ma typhoid, mawau ma amoebiasis, na mawau angĩ maingĩ ta brucella, ala makwataa nda ya mũndũ. Ĩĩ, mawau ta asu monthe twĩtaa nthĩnĩ wa Ndenya Herbal Clinic. Kwĩ mawau angĩ makwataa andũ nthĩnĩ wa mwĩĩ wa mũndũ ta mawau ma pressure. Asu nĩ ta Ndenya, tina mũndũ kĩũkwata ndawa ĩtonya ũvosya tu pressure. Mawau ta ma sukalĩ, bado. Ndonamba ũkwata ndawa isu. Sya kũita mawau ma sukalĩ. Nĩwĩsĩ ĩla wakata kũita mũwau, waĩle make sure wamũita avoa. Ĩĩ. Metha nĩwĩsĩ ũmũitany'a ndawa for long, wĩthaa ũnakwata ndawa ya kyaũ ya kũita mũwau ũsu. Kwa mfano, ũwau wa sukalĩ, ndinamba kũiva. Ũwau wa pressure, bado. Mawau ma cancer, bado. Mawau ma mbio nĩnĩitaa, either if it is infections kana UTI infections. But mawau mavika ma mbio nĩavikĩa kũfail, vau ndiitaa. Ndũitaa. Kwĩ mawau angĩ taitaa ta ma goiter. Either goiter nĩ hypothyroidism kana nĩ hyperthyroidism, isu ndiitaa. Lakini namo ala nĩitaa, aĩ mathotheaa makavikĩa kũmesa. Nĩmavoaa. Nĩmavoaa. Weka nesa, weka nesa waweta kĩu. Nũndũ andũ aingĩ methĩĩte maikũlya, yo ndawa ii sya mĩtĩ. Ĩvinda ya tene, nĩwoonaa mũndũ awaa, akatw'ĩĩwa, onetha nĩ mũkondu, akakimangĩwa, akewa ũsu nĩ wa kũita ĩvu. Ve mĩtĩ ĩngĩ twakimĩawa na asũsũ tũkanyw'a. Ndawa sya Nthenya Herbal Clinic syĩthĩaa silyĩ ũu, mũkimĩaa mũndũ ĩ, kana nĩ ndawa nzeũvye na ikapakiwa? Matukũ aa nĩtwavikie maũndũ ma digital. Ndawa ndũya mũndũ akathie mĩtĩ kana ũmũnengae tũtũngi, kana ũkamwĩa yu akose mĩkandu, ose mũvũi, ose mũtĩ. Andũ nĩmasomie ndawa sya mĩtĩ na syathũimwa. Wethĩa nĩ ndawa nĩ in powder form, nosove ndawa ya mũtĩ in syrup form, ĩkĩtha nĩ ya kĩw'ũ. Ya kĩw'ũ. Nosove ya mbeke, nosove ya capsules, nosove bado ya ũtitia. Wethĩa bado no herbal. Ndawa sya mĩtĩ, tundo nĩ makuaa ndawa na tũtũngi kana makathi ũkima na ndĩĩ, makathũkya ĩsilia. No ndawa kamũkeve kanini. Tũmũkeve tũnini mũno. Ndawa ya ũsu yendaa kaindo kanini. So long as nĩekĩwa mĩtĩ kĩvathũkany'o ya kĩla mũthemba, ĩvikie kũvosa kĩla kyaũ kĩla kĩũsumbũa mũndũ ũsu. Na kĩla ũiiti wayo wĩthaa na mĩtĩ yayo. Ĩtha nĩ mũtambũko mĩtĩ ĩla yayo, lakini bado in small portions. Na ve vandũ mũseũvĩasya ĩ, kana mũkitaa kumya vandũ nza ĩ, kana? Mũno nĩ takwa, wa andũ ala syaindi. Aingĩ vethaa ndawa maimportia in raw materials, makavikia kũthia, makavikia kũseũvya in form of tablets, capsules, ũkethĩa nĩ wa maũya. Ndawa ta isu. Mũno mũno ndũmĩaa ndawa sya indi mũno mũno vyũ. Na ndikothaa kwĩtha mũno na supplements ta ii ndawa syo mbene. Yo na kĩla ndaveka nditaa mawau monthe, nakwa nitaa mawau ala nitaa. Ala wĩ sure nĩmeũvoa. Mũandĩka nthĩ nakwa, namina ũmũnenga ndawa, na namũnenga review ya kũsyoka na ĩngĩ na ĩngĩ, nĩnĩsĩ ũndũ ngwĩka nĩ kũthi complete. Wow. Ĩĩ, na ngamanya nĩambĩĩsya mũu ũiiti, nĩsĩ ndithi ũmũvosya ndyambĩĩsya. Okay. Ĩĩ, ndyambĩĩsya. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twendee na ũkwatĩanĩa nake Ndakĩtalĩ Nthenya wa Nthenya Herbal Clinic, na vala ĩndĩ wendee na ũtũelesya mawau ala maiitaa kwĩsĩla ndawa sya mĩtĩ, ndawa ii sya kĩthekanĩ, sya Nthenya Herbal Clinic. Nĩweew'a nesa ki aiweta kana ve mawau amwe wotaitaa. Kwoou ndũkese ũthi wasye, "Nĩnaitĩiwe kwa Nthenya Herbal Clinic na ndinaavoa pressure, ndinaavoa sukalĩ." Nĩweew'a mawau amwe asya, we ndanamba ũvikĩa kĩwango kĩu, lakini ve mawau ala mũno wĩsĩ nesa akũiita nũũvoa. Wĩthĩwe wĩ na mũtambũko, mawau ma aka, ma kĩũsyai, asu nũũiita nĩ mũvĩvĩthye ngalĩkonĩ ĩsu. Kwa wetanga mũno ĩũlũ wa mũtambũko na mawau ma ũsyai ma aka. Okay, kana no namba manenga namba syakwa sya simũ. Na nengĩ namba sya simũ makandũmĩa ũtũmani mũkuvĩ. Ĩĩ. Namba sya Nthenya Herbal Clinic nĩ 072066410594. Ĩsu nĩ ya Safaricom. Ve ya Airtel, na nĩ 0732279727. Ĩla ngweta ũu wa mũtambũko, no taw'o 80% ũndũ aĩtye lembetanĩ ya Ũkamba. Thĩna wa mũtambũko nĩũkwataa matukũ aa ndwĩ na yĩika, lakini yo 80% nĩ kwambĩĩa myaka 60 kwambata. Lakini matukũ aa nũkwata yĩika ĩnini, ũkwata ũkwambĩĩa o 20s, lakini ti aingĩ, ta kuma 60 kwambata. Ũsu nĩw'o wa malenyũ. Ũla ũkwataa malenyũ ma mũndũ, ũkethĩa mũndũ nũkwalwa nĩ joint. Na vati vandũ ũu arthritis ũtambĩĩsya. Wa mũtambũko no wambĩĩsye ona kalanĩ kaa kamwe, ũkew'a kala kaa kambĩĩa kwanda, na kayambĩĩa kwalya, na kaithamba yu kakwata joint ĩno ya moko, na kaithi vaa kĩkokolanĩ. Ũwĩthĩa Kũu, ĩla twasyaa mũtambũko, kũu nyie nĩsĩ mũtambũko nĩ mau me moka makwata. Ũtakwata ona ngingo, ona ngingo. Aya. Ũkethĩa ngingo yĩu yĩ stiff ndũthiũũka. Ĩla ndũtakwata. Kwoou vala vena ĩvĩndĩ, ona mbaunĩ, vena mũtambũko ũtakwata. So nĩ mũtambũko walika mwĩĩnĩ, ũkwataa malenyũ monthe, mpaka ma mũongo, mpaka ma mau, mpaka ma mawaswa, kũu jointinĩ. Ĩĩ, kũthea mpaka kũya ngũlimũnĩ nthĩ. Kũthea mpaka kũkinyaa nthĩ. Ĩĩ, ti lasima ũkwatwe mũtambũko ĩthĩe nũkwalw'a, no ũwande. No ũlalakwe. Oh, no wande. No wande. Ũyambĩĩa kũlalakwa. Kũthea kũya nyaĩnĩ nthĩ. Ũkita kũkita kũvyũva na kũlalaka kwingĩ mũno vyũ. Na ũsu yambata mpaka na maaũ monthe. Mũndũ no kwĩa elalakwa kuma vau mawaswanĩ kũtheea. Ĩĩ. Kana ealwe nĩ kũu mokonĩ kwambata. Na kũngĩ kũtĩ nondũ. Ĩĩ. Wou ĩla wekala mũno mũno ũte mũiite, nũtambũkaa kĩla vandũ vonthe, mpaka nakw'o nũkwataa mpaka ngingo. Ngingo. Ũkethĩa kĩtaa muscle stiffness. Ũkethĩa ndũvĩndũka. Kwoou ti ĩla taasya atĩ mũkĩkĩ. Ĩĩ, kwĩ mũkĩkĩ, na kwĩ ngingo ya mũtambũko. Na kwĩ mũtambũko. Na kwĩ mũtambũko. Lakini ĩla wĩw'aa mũndũ akomie naĩ, lakini mũtambũko ũkwataa ũkesa kwĩthĩa, ona kũvĩndũka ndũvĩndũka. Ĩĩ. Kũkũ ituonĩ sya moko, ndũkĩlya. Etha nĩwendakasya nũkũnany'a moko, ũkũnany'a. Etha nĩ kwova vulana, ũngova. Ĩĩ. Etha nĩ kwova kĩtambaa, moko asu mayovete kĩtambaa. Ndũkĩlya moko. Kwova kĩtambaa. Nĩ malenyũ mena woo. Ĩĩ. Ĩĩ, mena kyalya. Ĩĩ. Makwataa all multiple joint pains. Ĩĩ. Alafu ũla wekala mũno vyũ, nĩ ũkosea inflammation, kwimba kũu jointinĩ, ũkambĩĩa kwimba. No wimbe kũkũ, no wimbe kũkũ, no wimbe kũkũ, ũkaimba maunĩ, ũkaimba ngũlimũ. O kũya ngũlimũ. Ĩĩ, ona kw'oko, ũketha kw'oko nĩ kwimbu. Wĩthĩa bado no kyaũ, nĩ mũtambũko. Mũtambũko. Mũtambũko nĩwetaa mpaka yĩandi. Ve mũndũ ũkwatwa nĩ mũtambũko ethĩa ndeũlalakwa, ndekwalw'a, lakini ena yĩandi na ndakinya. Kwa mĩtambũko nĩ kũndũ kwingĩ. Nĩ kũndũ kwingĩ. Nĩ kũndũ kwingĩ. Angĩ makwataa nĩ mũtambũko ethĩa nĩmeũthĩa, nĩmeũthĩlĩu. Akwata kĩndũ ndakwatĩte kĩkĩ, ona ethĩa kĩkombe nĩ kwĩkya. Ti ũlevi? Ĩĩ, ti ũlevi. So nĩwavĩtĩa nerves sya mũndũ. Ũkethĩa, etha mũndũ ũtembeete, ũenda vandũ pa 2 kilometers, ũminĩte na half a kilometer. Etha mĩthenya ũmwe ũnaendaa kilomita 3, wĩthi ũyũngama kamũtĩnĩ, wĩthũmũa. Yamba ũthũmũa. Either mũongo kũnoa, maaũ woo, kana o maaũ kũnoa, ũkethĩa ndwĩ na vinya wa kyaũ? Wa mwĩĩ. Wa ũkua mwĩĩ. Sometimes ĩla wĩna thĩna wa arthritis, calcium levels nĩitheeaa. Sometimes uric acid ĩkambata. Nĩwona? So, ithyĩ ta Nthenya Herbal Clinic, nĩtũboostiaa the calcium levels, kwĩthĩa mavĩndĩ ma mũndũ nĩ ma kyaũ, nĩmakwata density nzeo ya kyaũ ya ũkua mwĩĩ. Nĩtũneutraliseaa uric acid ya mũndũ ũsu. Ta kwa mfano, nĩkũfomea mũtambo wĩtawa wa gout. No wĩthaa na crystal, ũfomea crystals kũu jointinĩ. Nĩwona? We form excess uric acid. Isu tũneutraliseaa. So, kwoou mwĩna ndawa sya kũneutralize? Kwa mũtambũko, nĩvavatĩthasya. Okay. Kwa mũtambũko, vu nĩ mũtaalamu. Nĩwe nakwĩa nambĩĩsya. Kwĩ ũla nĩthaa nĩ sure, nĩngwambĩkĩa kwa kwambĩĩw'a ũna na ũna, nĩ sure nĩngũmũiita. Nako kũu kwa kethĩa ũu, ambĩle so ũu nĩkona ũu nditonya, ndyambĩĩsya. Ona kwa mwenyewe nĩkaa referrals. Vaa nditonya. Aya, nũndũ no thima mũwau, ndwĩthaa na ithimi sya ũthima. Ithimo sitũ ta sya sivitalĩ. Etha nĩ kyoo, ũkambetea kyoo. Etha nĩ maumo, ũkambetea maumo. Etha nĩ nthakame, ngaumya. Etha nĩ pressure ta ya sivitalĩ. Kũu kw'onthe kũla. Etha nĩ sukali, nĩva ta sivitalĩ. Na ũndũ wakathima syo kethĩa ndwĩ nũndũ ũmwe wa maũũ aa monthe, nĩnĩkũrifayaa visa, ngakwandĩkĩa. Ngakũna visa yake, nĩsya kana ngwĩthĩa kyaũ, nũndũ nakosa maũũ aa, nĩsya kana visa ngwĩthĩa kĩ. Nĩngwĩkĩa. Either X-ray kana o scan. Oe. Na kwa nĩendeea na ũthuthya mũwau. Kumbe nĩ sivitalĩ mbene. Nĩkaa nĩthime, nĩsĩ mũwau ndambĩte kũmũiita. Ndĩo nĩiita kyaũ. Ĩĩ. Okay. Nũka kwa kambia ũw'o ngambia kwandĩkĩa ndawa, lazima nĩkũkunĩkĩle, nĩsĩ kĩla kĩkũsumba nthĩnĩ wa mwĩĩ waku nĩ kyaũ. Kwoou wĩna machine? Wĩwo na machine sya ũthima. Okay, okay. Nĩthaa na lab technician qualified. Wa kũthima. Wa kũthima. Ĩĩ. Na kw'onthe kũla mũtambũkaa wĩthĩaa na, twĩthĩawa nake. Nake. Twĩthĩawa nake. Oh. Ĩĩ. Naw'o ũwau wa aka? Ũwau wa aka namina mwĩa nĩ gynecological disorders nĩ nene. Ũla makwataa kĩsasinĩ kya mũndũ mũka. Ĩĩ, system yonthe ya kĩsasi kya mũndũ mũka. Kwa mfano, ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa nĩwamina kũtwawa karo, na watwawa navika na mũemeu waku. Na angĩ matwawa ũkesa kwĩthĩa nĩmekala na mbee wa myaka 12, ĩtano, matakwata mwana. Matakwata mwana. Wĩthĩa kĩndũ kĩngĩ kĩtĩkũeleka nĩ kyaũ. Kaĩ nĩ thĩna ũlikile mũndũ mũkanĩ ũũ. Na ndinasya nĩ mũndũ mũka e weka, ona mũndũ ũkwatwa nĩ problem. Oh. Lakini wĩthĩaa like 70% problem yĩ na mũndũ mũka. Kwa mfano, mũndũ mũka nĩwamina kũtwawa, nĩwethaa na menstrual disorders. Ĩla valika menstrual disorders, kwa mfano, period ya mũndũ mũka ũsu yoka January koka mwei wa kelĩ. Ĩmwe mwei wa kelĩ kai mwei wa nyanya, there's a problem. Period yĩtawa monthly period. Should be ĩlĩkwa kĩla mwei, kĩla mwei. Teno kĩla kĩlanganga. Angĩ nĩyambĩaa ũsa kwĩthĩa mũndũ mũka ũsu akwata after every 2 weeks. Ĩĩ, ĩkasyoka. Ĩĩ, kana wiki ũmwe ũkona ũyoka. So ve problem either tũsyasya nĩ ya hormones. Nĩ hormones imbalance ĩte. Kana tũkathimĩra mũndũ ũkasisya mũndũ esumbũa nĩ kyaũ. Ĩsu problem ya mbee. Ya kelĩ, nĩsyũveveaa mũndũ mũka, uterine fibroids. Ve tũimbu tũkwataa mũndũ nthĩnĩ wa ĩvu ya mũndũ mũka. Twĩthaa twĩ non-cancerous. Tũkwataa mũndũ ĩvu. Tũimbaa tũsiĩaa mũndũ mũka maũndũ maingĩ. Twĩthaa twĩ very painful. Tũkosiĩa mpaka bleeding. Okay. Tũno tũsiĩe mũndũ mũka kyaũ kwĩsa ũkwata na mwana. Kwĩkwata mwana. Twĩ tũnini mũndũ mũka nĩwĩitava. Ve vandũ sivikaa ũkethĩa sya kũsiĩa kyaũ kũkwata mwana. Now the uterine fibroids. Kĩngĩ kya katatũ tũsyĩtaa polycystic ovarian cyst. Sikwataa kyaũ mũndũ mũka. Ũkethĩa syakwata mũndũ mũka. Syĩthaa syĩ tũ cyst tũ multiple. Tũu tũmeaa ĩvunĩ bado. Ĩĩ, ya ovaries, ya ovaries. Twamina ũmea tũdisturbiaa mũndũ makũsovekea kyaũ kwĩtava. Ve thĩna wĩthĩtwe wĩ common mũno na kwa ĩka ĩnini, wĩtawa endometriosis, endometriosis. Na yĩsu ĩkwataa nĩ tũlungu twĩthaa twĩ nza, tũvaa tũ growths. Tũkwataa tissue lining ya kyaũ ya uterus. Ya uterus. Ĩĩ, vaya nzũ nzanĩ. Twĩthaa twĩ very painful. Ũkethĩa ũkamĩte painkiller ndũthi. Ĩĩ, no twĩthaa twĩ painful na tũkoseaa bleeding. Na ngũkũlya, tũka particularly ĩvinda ya mwei kana anytime? Anytime no twĩthe twĩvo. Okay. Wĩthĩa nĩ very disturbing, nĩ painful. Ĩĩ, nĩ painful, na kwondũ ũtonya kwĩthĩa wĩna fibroids, ũtew'a wĩ painful. Wĩ very painful. Ĩĩ, kethĩa ndũkwata kyaũ, mwana wĩ natwo. Kwanza twĩthaa tũthũku mũno. Ĩĩ, kethĩa ndũkwata mwana wĩ natwo. Nĩtyo tũthaa tũkasingatĩa. Nũndũ syĩndũ ino rĩrĩa syonthe iria mwene tĩithimaa, nĩ kũtũma Ngaisya mũndũ mũka ũũ nĩwambelesya ndokwata mwana, ithimi syakwa nditũma kũrifaa kwandĩkĩa ũkathi ũkathimwe. Ũkathimwe. Ingĩ syĩaa mũndũ ũkwata mwana nĩ tubal blockage. Tube nĩsiblockia. Nĩsiblockia. Atio wĩsĩ paralysis take ya place nthĩnĩ wa tubes. Yeah. Sasa mimi block nũkwata mwana, ndũkwata mwana. So, wala tweka test ta HSG, kwa nũthima mũndũ mũka ũũ, nĩtũmantha tubes syake nĩsiblokĩte. tũkambĩa kũsia nĩ block. Not necessarily wa operate. Ndawa nĩ nasyo nzeo mũno sya kwambĩa. No mũnenge ndawa, ũkethĩa ndesa kwĩkwa operation. Nũndũ mũndũ mũwau wĩthaa na blocked tubes, ndakwataa mbĩle kwataa mbĩle nesa. No mpaka athimawa, nĩ kana tũmanye nĩ kyaũ, nĩ tubes syĩ na thĩna. Ve problem ĩngĩ ta ovarian cyst. Na yo simple kana yo complex, kwataa kyaũ, bado yetawa no hormonal imbalance. Na mathĩna angĩ maingĩ makwataa aka. Ũkethĩa mamũkwatĩte, ne mwana ateũmantha. Either nondo syake syĩna problem, either kĩna kyake kĩna thĩna, ndasũkathimĩa mũndũ, kwesa mũndũ mũka kĩna kyake kĩna thĩna, nĩ infection syũmũsumbũa kana nĩ kyaũ. Kana nĩ kyaũ. Ve thĩna ũngĩ bado common wĩtawa PID. Infection sya nthĩnĩ wa pelvic ya mũndũ mũka. Wĩtawa pelvic inflammatory disease. Isu ĩkwatanawa sexually. Na wona yambĩka mu disease ĩthaa very stubborn. Yalea access pelvic ya mũndũ mũka. Mũndũ mũka ũsu ĩthaa kũkwata mwana kabisa. Kũkwata mwana. Wona ve maũndũ maingĩ ala matumaa mũndũ mũka etha na ĩvinda yũmũ mũno ya kyaũ, ya kũkwata mwana. Kũkwata mwana. Lakini wethĩa mũndũ, wethĩa mũndũ ũyũ ena thĩna ũsu, ũtakũĩa the main problem. Na mũndũ ũsu itetheka. Nũndũ natũvya nthĩnĩ wa mũtwaano, kĩla kĩthaa kĩ expectwa nĩ mwana. Nĩ mwana. Nĩ mwana. By the way, nĩw'o. Ĩĩ, kĩla kĩ expect kĩthaa ne mwana. Na wamina ũmũkwata mũtwaano nĩwĩthaa wĩ kyaũ, nĩwĩthaa wĩ mwaĩlu. Okay, nũndũ ũkathima mũndũ mũka ũkethĩa wamũsisya HSG ĩsu, waisya pelvic ultrasound wethĩa mũndũ mũka, wethĩa mũndũ mũka ũsu na infection nde nayo. Tũsyokaa vala ve mũũme wake. Tũkasya yu mũndũ mwaĩle ũkwata mwana nĩ kyaũ? Ĩndĩ tũkĩsaa semen analysis. Tũkamba ĩka same tũkaisisya we sperm count ya mũndũũme oyo yĩ sawa. Yes. Mũndũ ũla ethĩwe na thĩna wa infection. Mũndũ ũla ena blockage yĩ vandũ. Yeah. Tũkamatetheesya me melĩ kũkwata kyaũ, kũkwata mwana. Na maũndũ asu monthe na Nthenya Herbal Clinic nĩtũmaitaa. Wow. Thank you. Tuendee na ũkwatana nake Ndakĩtalĩ Nthenya wa Nthenya Herbal Clinic. Na nũkwĩw'a kĩla ũkũelesya ĩũlũ wa mawau me kĩvathũkany'o ala makwataa mũndũ. Na wĩsĩ ĩla wakwatwa nĩ ũwau, ĩmaanisha number one, nũtonya kũlea kũthũkũma nesa. Kwoou wĩthĩa ũkwati waku wĩ nthĩ nũndũ ndũũthũkũma nesa nũndũ wa mawau aa. Ndũkathĩnw'e ĩngĩ nĩ ũwau, Nthenya Herbal Clinic yĩvo kwondũ waku. Na ĩndĩ nenda ndakĩtalĩ ambo tũtũngĩlĩĩla namba sya simũ nĩ kana tũlike ũndũnĩ ũngĩ. Ĩ, namba sya Nthenya Herbal Clinic ngĩmũlilikany'a nĩ 0720 641 059, 0720 641 059. Namba ya kelĩ nĩ 0732 279 727, 0732 279727. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩtũmũthyũũkĩaa kũndũ na kũndũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Metha maikũlya Nthenya ũũ kũmatangaasĩa we aendaa kũ na kũ. Nĩvo ngwendaa tũke yu. Yu kwa mfano, ũnĩ wa kelĩ ngethĩwa Masakũ. Na nĩthaa Masakũ, vaa vai kyama kĩĩ kya CCU, kũsyaanĩsya na Massmart Supermarket. Nĩvo ngwĩtha vau nĩ kwakya tene Masakũ. Namo Masakũ, Wednesday nĩendaa kũndũ kwĩlĩ. Masakũ nĩmo nĩthaa kĩla wa kelĩ. Lakini Wednesday, natonetĩa Wednesday ya Tala na ya Emali. Ĩno yũkĩte ngethĩwa Emali, ĩsu ĩngĩ ngethĩwa Tala, nĩthi Emali, nĩthi Tala. That is wa katatũnĩ. Kwoou wa katatũ ũkĩte, wa ũke ngethĩwa Emali, ũsu ũngĩ ngethĩwa Tala. Aya, wa kana, na naitĩaa ma wa kana makwa Masii na Thika. Yu Thika nĩ wa kana ũũ ũkĩte, ũsu ũngĩ ngethĩwa Masii. Nayo Emali, Wednesday, ngethĩwa vau Kĩndũ Mall kwa PC Kĩilũ. Nayo Nthoki, nayo Tala nĩthawa Nthoki Guest House, Guest House. Wa katatũ. Wa kana Masii, nĩthaa Jabulani Guest House, ĩla ĩsyaanĩtye na kwa Peter Mũlei. Nayo Tala nĩthaa Nthoki Guest House, ĩũlũ wa Melosa Supermarket. Wa katano, nĩendaa sokonĩ wa Kibwezi na sokonĩ wa Matuu. Sokonĩ wa Kibwezi nĩthaa Kings Guest House. So, natonetĩa wa katano Kibwezi, wa katano Matuu. Kĩu wa katano wa kyumwa kĩu ketha va? Ngetha Kibwezi. Okay. Ũsu nĩw'o ngetha Matuu. Wa katano wa matukũ 10 ngetha Kibwezi. Vala ngethĩwa Kibwezi Kings Guest House. Nayo Kings ĩsyaanĩtye na Kenya Women Finance Trust. Wa katano ũyo ũngĩ ũketha Matuu. Nĩthaa Matuu nĩvetawa New Thika Lodge, kũsyaanĩsya na vengi wa Cooperative. Wa thanthatũ bado nĩendaa masoko ana. Wa thanthatũ? Wa thanthatũ. Nĩendaa soko wa mbee, nĩendaa wa Wote. No this coming Saturday ngetha Wote. Wote nĩthaa nyũmba ĩtawa Morning Glory. Wa thanthatũ ũsu ũngĩ waatĩĩe ngethĩwa Kitui, nyũmba ĩtawa Signal Garden. Wa thanthatũ ũsu ũngĩ wa, kĩla wa thanthatũ wa kana, wa mwiso wa mwei, nĩendaa Mombasa. Mombasa nĩthaa nyũmba ĩtawa Raha Leo Complex. Raha Leo Complex, first floor, room number 12. Vo nĩthĩawa Mombasa. Na wa thanthatũ ũngĩ wa ĩmwe wa mwei, nĩnĩendaa Mũtomo. Kĩla wakyumwa, kĩla wakyumwa, nĩ andũ ma Nairobi. Kwoou we ũtũthĩnĩkĩaa the whole throughout, throughout, ndũkomaa, nĩ 24/7. 24/7. Wakyumwa namba ũthi ũthaithi. Tũnge Ngai mũvea. Namba ũthi ũthaithi. Na kwambĩĩa saa 6, nĩvingũa Nairobi. Okay. So, andũ maitũ mavingũa kwambĩĩa saa 6, saa 7, saa 8, nĩvo nĩvingũaa. Nairobi nĩthaa Ruai, Ruai Kangundo Road. Kangundo Road nĩthaa nyũmba ĩtawa Dune Plaza, Ruai. Dune Plaza. Woka na wambĩlũka bypass ya Ruai, ũkaa kĩpetrol kĩtawa Lake Oil. Ngolova ĩsu yĩ vau ĩkwatene na kĩpetrol. Ngolova ĩsu ĩtawa Dune Plaza. Wambate first floor, room number B3. Kũndũ ma Nairobi na mwĩthĩlũko onthe wa Nairobi nĩmoneaa Ruai kĩla wakyumwa, kuma saa 6, saa 7 na mpaka ĩla makathela. Asante. Karibu. Asante. Nĩweew'a kana Ndakĩtalĩ Nthenya athiũũkaa kyumwa kĩima. Auma Makueni, aithi Kitui, aithi Masakũ, aithi Ilovi, yaani kĩla vandũ. Na o ta ũu ĩndĩ, o vala wĩ vakuvĩ navo, ĩvinda yonthe weew'a wĩ na thĩna wa mwĩĩ, weew'a nĩ ta ngwenda ndawa, kana nĩ ta ngwenda ũsiw'a mwĩĩ wakwa wĩ na thĩna mwaũ, ĩndĩ enda o kliniki kĩla ũkwĩw'a kyatangaaswa vakuvĩ naku. Nũndũ kuma wa kwambĩlĩlya mpaka wa kyumwa, akethĩaa e vandũ vana. Na o ta ũu ĩndĩ, atũelesya nesa ki kana ndawa syake ndaũnengaa oou kĩtumbo. No nginya ambe kũũthima, na akasisya akethĩa ũwau ũũ, ũla waathima ndanaũkwata, akũandĩkĩaa valũa ũthi sivitalĩ ũi ũkathimwe na ũimũtũngĩa results nĩ kana avikĩĩe kũkũiita. Twendee na ũkwatana nake, Ndakĩtalĩ Nthenya wa Nthenya Herbal Clinic, na nĩenda ũtũnenge ĩngĩ namba sya simũ, nĩ kana tũminũkĩlye. Ĩĩ. Okay, namba sya Nthenya Herbal Clinic ndimũlilikany'a, nĩ mwĩo nĩ 0720 641 059. 0720 641 059. Ya kelĩ nĩ 0732 279727, kana 0732 279727. Asante. Kwĩ andũ methĩĩtwe maikũlya, yo nĩ ũkweli, Doctor Nthenya wa Nthenya Herbal Clinic nĩmaitaa na makavosya? Okay, nĩna ũkũsĩ mũanu kana ũkũsĩ kauta. Nĩwĩw'a nakwĩa, ndisa kwĩkũna kĩthũi ngasya nĩitaa kĩla kĩndũ. Nĩitaa kĩla nĩnĩsĩ nĩ kũvosya. Nĩnĩsĩ ala mavikie nthĩnĩ wa Nthenya Herbal Clinic no mambumĩsye ũkũsĩ mwĩanĩu. Mũndũ okaa kwakwa asumbuiwe nĩ mũtambũko, aleile ũkwata mwana, asumbuiwe nĩ mathĩna ma ulcers, na angĩ methaa me common mũno. Ĩĩ, ĩleke kya ulcers. Ĩĩ, ulcers. Ũkethĩa mũndũ ũsu, ona ndaya, ĩvu yavonie kwakye. Ĩĩ. Ĩĩ, by the way, ĩla twasya nĩw'a nĩ na ngasi, ĩvu nĩw'a. Nĩ ta acid ĩkũsumbũa. Nĩ ta heartburn ĩkũsumbũa, symptoms ta ũsu. Mũndũ ũla wĩna thĩna wa ulcers, nũsumbukaa mũno mwĩĩnĩ. Kwa mfano, mũsyaĩĩsya, wĩna thĩna wa ulcers nĩwalawa nĩ mũtwe, nĩwalawa nĩ ĩvu, ĩvu yaku nĩyusũaa ngasi, nĩyusũaa acidity, nĩwũngũĩawa, nĩwalawa nĩ kũkũngua mbau. Ũvevaa ta ũtila veva. Nĩwĩw'aa ngoo ya ũtavĩka. Angĩ mavikĩa kũsũvĩkĩa kũtavĩka. Ũkathi kyoo kĩw'aa ta kĩna nthakame, kyoo kĩna BP. Mathĩna asu monthe ngalĩ sya mathĩna ma ulcers. Na sometimes ulcers nĩ confusiawa na amoebiasis. Nũndũ vethaa ve na ithimo, nũseo mũno tũkamba kũthima mũwau ũsu, ũkasisya, ĩ mũndũ esumbũa nĩ mĩdudu ĩĩ, mũndũ esumbũa nĩ ulcers ĩĩ, kana esumbũa nĩ ulcers. Nĩvo navĩta kũkwĩa ũtavya kana nyie nĩna ũshuhuda mwĩanĩu wa kwĩthĩwa kana ala nĩitile mbetanĩ ya Ũkamba na makatinĩsya ndawa nĩsa mavikĩte kũvoa. Kwa ala nĩvikaa ngatũngĩthya ngamĩa ũsu ndiitaa, nĩmarifaa. Nĩnĩtũmĩaa mũno the specialist. No thĩna ũkethĩa pressure ĩsu yake ndĩkũthea nĩ ĩũlũ mũno vyũ, ngamũtũma kwa specialist. Ĩĩ. Ngamwĩa Masakũ, ndalĩwa pressure ũkamũna mũna na mũna. Nona? Ngamwĩa Wote, pressure, ndalĩwa pressure ũkamũna mũna, mũna, mũna. Ti maana Karo wĩkale nthĩ na mũwau, ũkamũnenga ndawa wĩsĩ ndawa isu ithi ũvosya. Ĩĩ, nĩw'o. Manya kana ũkuĩte mwĩĩ ta kyaũ take. Nje ũkora nĩ sukali we mwene. Nũnywe ndawa isu ũkavoa, waĩle kwĩkũlya. Nĩ kaĩ nĩsĩ kawa mũtambo, nywe ndawa isu ninengaa ũu ngavoa. Ketha na mathĩna ma aka. Nyolo isu nĩnengaa mũndũ, mũndũ ũsu akavoa. Ĩĩ. So, nĩ kana nthĩ kĩndũ kya mbee, nĩnenge mũndũ kĩla kĩtomũtethya. Kĩla kĩtomũtethya. Kĩkĩo kya Ngai. Weka nesa, Ndakĩtalĩ Nthenya. Nĩwĩsĩ kaingĩ andũ nĩmakĩie ndawa ii sya mĩtĩ. Nĩkwĩthĩa wĩthi ũnengwe ndawa, ũithi ũinyw'a, ũikĩta kwanza kũwaĩĩa yĩ nene. So, ũĩkĩĩthasya ata kana ndawa syaku syavikĩa mũwau nũkũvoa? Na ndawa syakwa nakwĩa nĩ nzime na nĩ nziwĩme. Nĩw'o ngũtavya kana ĩla wawaa yeyo, ti kũnenga mũwau kana kũnenge ndawa ĩngĩ. Ve kĩla kĩu specify yeyo. Ve kĩla kĩu specify ya infertility. Nĩtegemea nĩ infertility nĩ block, nĩ block tubes, yĩ kana nĩ ita kyaũ. So, nĩkwĩtha nĩ na ũngai nthĩnĩ wakwa nĩmanye mũndũ ndimũnenga ndawa ĩno, nĩ sure kinya ĩkũmũtethya. Na in case ngothima ngethĩa kĩla nĩ nakyo nathima, ndinakĩkwata. Na in case nakũrefer, vala nendea ndawa ũsu wathi kwĩthwa ona ndiitaa, nĩkwĩaa vaa nditonya. Nakwa ndithaũkaa na mũwau. Okay. Nĩkwĩaa vaa nditonya. Nĩnĩtũngaa aingĩ mũno ngamea, ngamarefer. Mũndũ nĩsĩ ũũ nĩ mwĩĩ. Na mũndũ ũũ nũkũsumbũka. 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 Kwĩtha nĩ na utu. Kyalo nĩ kamũ anything yavika, navika kwĩtha nĩ nayo mesanĩ kwakwa. Wow. Na in case ngakũite ngona wavika, na ndawa ĩsu ndi nayo. Nĩnĩkũkwĩaa ngũnĩsĩ mũthenya fulani wete ndawa fulani. Ũkĩnũka ũte nayo kana ũkokwata ũseo. Kau nĩ kaseo. Kwanza kau ka mboya. Yaani nũvoyeaa awau maku. Ala moka, na ona nĩvoyaa mũno kana makĩw'a nesa, nĩnĩw'aa mũyo kana namina kwĩta mũwau. Na nĩw'a nĩwavoa. Na no nĩwambete ũngĩ. Ũsu nĩw'o ũiiti. Nĩw'o. Nĩnaitiwe kwaku. Nĩnaitiwe kwaku na navoa. Na nakwetea kĩveti kĩu. Naitiwe kwakwa navoa nakwetea kĩu. Ũsu nĩw'o ũiiti. Ũiiti ti kĩtumbo. Na ĩtũkĩthĩa ĩndĩ, atũkĩthĩa tũyete ala mena ũkũsĩ. Ala mena ũkũsĩ wa nĩmaiitiwe Nthenya Herbal Clinic na mavoa. Na mavikĩa wiki ũsu ũngĩ, nĩtũkwĩthĩa namo. Nĩw'o. Nĩtũkwĩthĩa namo. Nĩw'o. Yes. Na ĩndĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twĩ nake Ndakĩtalĩ Nthenya, kana Doctor Nthenya wa Nthenya Herbal Clinic, aitũelesya ĩũlũ wa ndawa ila methĩwa nasyo, mawau ala maitaa, kũla mathiũũkaa, na nĩkwatya nĩweeyĩw'ĩa nesa. Wĩthĩwa wĩna thĩna wowote ũkwĩw'a, ona ethĩwa ndwĩsĩ ũtonya kũkwata ndawa yĩva kana ũtonya kũiitĩwa va, ũka Nthenya Herbal Clinic, na nĩenda tũtũngĩlĩĩle o kũla mathiũũkaa mũthenya mũna twĩthĩa vana, nĩ kana ĩndĩ tũminũkĩlye. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya namina ũmwĩa kana kĩla wa kelĩ nĩthaa sokonĩ wa Masakũ, kana taoni ya Masakũ, kĩla wa kelĩ, vava nyũmba ĩno ya kyama kĩĩ kya CCU kũsyaanĩsya na Massmart Supermarket kĩla wa kelĩ. Mawa katatũnĩ nĩendaa sokonĩ wa Tala na sokonĩ wa Emali. Wednesdays, nĩtwa naiti ya Tala na Emali. Vala Emali nĩthĩawa nyũmba ĩtawa Kidmall Guest House. Emali nĩthaa Kidmall Guest House. Nayo Tala wa katatũ nĩthaa nyũmba ĩtawa Nthoki Guest House. Wa kana nĩtembeaa mataũninĩ ma Masii na taũninĩ wa Thika. Vala Masii wa kana nĩthaa nyũmba ĩtawa Jabulani Guest House, kũng'ethanĩsya na kwa Peter Mũlei wa kana. Nayo Thika nĩthaa wa kana ĩũlũ wa Lisa Supermarket, ĩla yĩ Makongeni. So wa kana nĩthaa Thika Makongeni ĩũlũ wa Lisa Supermarket. Mawa katano nĩthyũkaa sokonĩ wa Kibwezi na ĩngĩ sokonĩ wa Matuu. Kibwezi nĩthaa nyũmba ĩtawa Kings Guest House. Kings ĩsyaanĩtye na Kenya Women Finance Trust. Na wa katano ĩngĩ nĩendaa sokonĩ wa Matuu, vala nĩthaa nyũmba ĩtawa New Thika Lodge, kũsyaanĩsya na Cooperative Bank. Wa thanthatũ nĩendaa sokonĩ wa Wote, nĩendaa sokonĩ wa Kitui, sokonĩ wa Mombasa, na ĩngĩ taũninĩ ya Mũtomo. Vala Wote nĩthaa nyũmba ĩtawa Morning Glory, Kitui nĩthaa Signal Garden yĩ Kalundu, Mombasa nĩthaa bado wa thanthatũ ũmwe kwa mwei, vala nĩthaa nyũmba ĩtawa Raha Leo Complex yĩ Mwembe Tayari, first floor, room number 12, na ĩngĩ nĩthaa Mũtomo wa thanthatũ kwa Mzee Kitanga. Kĩla wa kyumwa nĩnĩthaa na andũ ma Nairobi. Kĩla wa kyumwa Nairobi nĩthaa nyũmba ĩtawa Ruai, nĩthaa taoni ĩtawa Ruai. So kĩla wa kyumwa, every Sunday, nĩthaa na andũ ma Ilovi, Ruai. Ruai yĩ Kangundo Road, vala wumĩaa stage ĩtawa Dune, kana kĩpetroni kya Lake Oil Petrol Station, kĩla kĩ Ruai. Dune stage, nyũmba ĩtawa Dune Plaza, first floor, room number B3. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya woka vu nũvikĩa kũmbĩthĩa, nĩngũvikĩa kũũthima na mũtalamo wa ũthima, vala ũvikĩa ũkwata ndawa syakwa. Twamina kwona kĩla ũwaĩte, na tũyĩkĩa Ngai nĩwe ũvoasya, na isu e nthĩnĩ witũ nĩmũvikĩa kwĩw'a nesa. Namba sya simũ nĩ 0720664159. Na ya kelĩ nĩ 0732 07279727. Tũkomane ndambũkanĩ syakwa, nĩnĩsĩ ngũvikĩa kũw'a nesa. Asante. Na mũĩkĩĩo mwingĩ mũno. Kabisa, nĩnĩsĩ. Asante ndakĩtalĩ, na nĩ mũvea nũndũ wa kũtũtavya mawau ala ũtonya kũiita na kũla ũtambũkaa nĩ kana tũkomane naku. Ĩndĩ we mwĩthukĩĩsya, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, tũkomane ndambũkanĩ sya Doctor Nthenya wa Nthenya Herbal Clinic, kũndũ kũla wawetaa, mĩthenya ĩla waweta. Na ĩngĩ tũkakomanĩa nake vaa Mũtongoi TV kĩla wa kwambĩlĩlya saa 2:20 sya wĩoo. Ndũkavĩtwe. Nyie nĩtawa Carol Mwinzi. Nĩ nake Ndakĩtalĩ Nthenya wa Nthenya Herbal Clinic. Ĩno nĩ Mũtongoi TV.